Taik buang nawa duatak de tau. Glokan hamak klowil ngaan, ani iyo kihu tau ham tahu belen, la magtafaken, okom gutan klowilan son. La hogo duata ngaan mot mulad tau, hogowan mok lemuak kulem hatai. Nik mo ani, deng hilukati tau lemolok ke Jesus bek kelamangan benwu. Won fat tau tehas mulat du yem tehen mo Jesus akni. Satu gonon bak yem tulun le, okum stolong tulun leduh. Ni seyem tulun hiu bak ke bek Jesus bek kem snulat lu. Ser Theophilus, todok sentodol snulato bele em yem kde endeng mo Christ lemblong ma. Anit ngonam yem holk tahuhan yokom denggal tolok lekom. Bayam ta keganandu Caesar Augustus akani duga tabe Rom. Nehirot gata beklamangan Judea. Hogo duata Gabriel mo mao yem sawang libun lemut be Nazaret boluyen miri. Be liko miri. Toy kligal data beleam. Angatim lutut nem nga logi. Boluyam du Jesus. Mok manu. Lak dangam yahan. Angat su data beleam. Yam tulusan. Yo gunuk lemolui du. Nga yam data alik geta. Laan sonen. Yam kogotan tau. Kendal mogo miri bek satu bendu bek Judea na oyen ye dien Elizabeth. Lutut sukun melan bek fasang duata. Elizabeth, Mary, ngau Mary. Lan gemulit du yem kuyag datakom, na lan gemulit du yem nga. Ngam ko gungalo yem ke balam do. Tongkem dol yem nga, lan yang buat legal. Taik doyanukom, oh duata. Natai kayu nawahu beyam lemwak do. Angat sentulon kedean tau yam kligalo. Haglalagu bakden tau bak Nazaret wan udin lemut besisar Agustus gotu ya sulat bolui yu kam kedek tau bak Galili na bak Judea. Kedek ya gotu sulat je bolui bak banwu tahafu ya. Selomong le Joseph miri bek Bethlehem glem Judea ani sulat le bolui. Akom landuk bud gonok lenok bayam kekol le, bak mon te tak wan, tekson bek selung kudak. Bek yom ben wuyo, wan kam tau semjok ubiha kifu di tulem bnes. Todok sut lem blong le yem hogo duata, na tai kelayak duata duh yem milol kul. Dangsut kifuni bak benu David yang tau lembak kui Christ amoya. Kendal lembut yo kam tau mentai ubiha. Na ayu layam ngak lo misut. Lu sayo kam tanait mulonduh yam ksut Jesus bek miri. Timbau satu fajanan sutjem nga, amin lah tuli du, yo balui ledu Jesus. Amin Joseph na mirimit du be Jerusalem na lah liton abe duata. Beyo be gonok duata, won tau beyo baluyen Simeon. Deng taha fasad duata du, lak taga dan matai, kalak nanton ke Christ. Duata, deng monak na kegnemudu, ke bangam huko towoku. Dong ton, yem mok lemak tau. Yem ngak dong nelek duata. Duata muyag kui. Timbo gotun mak le Joseph na miri yo kem teh lolok Musis, tabel le Jerusalem mulek lebek Nazaret. Tikong deng sekolak le wuhalai Jesus, nuit kem tuahan bek Jerusalem mung lebek dauk hius. Timbo le mulek hendem le kedeng mungkul Jesus anik monam tagak. Bud le mulek nabel lebek Jerusalem, begat lunt dau ton le sayon bek kem taut molok lau bek gunuk duata. Fun ngak ni du teh hulus molok ngak be Nazaret. Afarkum kadang mungkum hal hanifot jeko. Botong tengah yokem mungol. Oh ngak, man kelumonin mambelek ma. Tay kelangak malu mama ma balkom. Mo ndak na bali o, lak ngunya du ke yam nauk nuk be yam gunuk mau. Amin Jesus mungkul mulek, tanda temnuk kat ngonan, tek yunawa duata na tao belen. Beges folon limu halai kogot Tiberius kelamangan. Pontius Pilate jem gubernur bek Judea. Na Herod jem mogot bek Galili. Anas na Kiafas geta bek gel demsu. Beyem kdau yo model bek jan duatah. Yogon lembut molok milor Jordan ani hagsel yo kem tau nah baptais la ani nifot duatah salah le. Ngesa yo salah yo. Baptais yo. Ani nifot duatah yu. Lumun yamonan beta snulat Isaya. Wan maba be bonu lan nukdu. Hengifat ya lan amukui. Hentadang ya yom lan lolon. Sendata ya yom gonon lepsong. Sentunaya tukom bululan. Sentadang ya yom gonon cigol. Sentodo ya yom gonon cepcuk. Nakdean tau. Enton yom lan kagawa. Kan mak madu. Tulan kum den mak ma. Munto ya ulal nim yu. Trunu ya mom kum du. Tolokam kum da yam lan ma. Kuluwu yom kom. Kegal. Benlayom yom tau. Landu kun. Yom tauan kanan. Holm laide. Oser. Gamam tu kembuis. Trun momdu. Beya abain tu klukasen. Tersekum du. Trun momdu. Beya maga menifilak be tau. Na beya abai mifuk keng. Beya malum sukoi. Hawa, uko, yam Christ. El yom gal baptai sukui. Akom wan chu tuli do taim pasang sentahu. Lak sekluunan keto hasak belen. Baptaisan yu bek tulus duata na ofi. Lumun ke wan taaf gal kayangan. Mok gonon maaf yom angat nusuhon. Mok suon tafol. Todo tuntun ata Jesus yam tulus duatah lomun kmoon abun. Nawon model gubek langit monan. Uu yam ngak kenbong nawau gono likal. Bekbut Jesus mok du yam moan deng tlu folok halayan. Bayam kulekan gube El Jordan nok beleen tulus duatah. Nitan Jesus bek ben wulan du nok duh. Fat folok kedau si itan milo duh. Yam kelawin nok beyoh lam kenen. Namun si itan modu. Kau ngad wata han baling am kon nem botu ni. Dang sulat. La sendukan kun mawil tau okam beudel duata. Budnit si itan Jesus bek gon getah, nah tonan duk dek benwuta tonok. Goto hogoto kem krek bonwu, na krek kendangan hogot lado, na nuk koyok do guna mlaidu. Goto hogoto kem ni, san kebele guna mulu. Dang sulat son duata amom gunung mulu, na son du hol ni munam. Nabudwit si itan Jesus ebek Jerusalem bek hol takata fiem gonok duata. Kau ngak duata, kumuhikun, abai sedang sulat, angat duk duata kem hogowan gubek langit, mok sam yokom, angat senaga flu ukun, ani lakon terebek botu tihem. Dang sulat, babdot tinilo duata yam amoham. Halos abek Nasaret Jesus yam gunun lemnok. Oh enggak. Ya du. Sana kun gal mo husak bek simbahan bek kedau kehegnu. Hasfala ladu yam tas nulat yom tugod duata Isaya. Nuk bele uyam kun tulus duata. Du melek do hotengun du ba awam yam tulan hiu. Dang hogawan ao mo huwa ya kam tau na fet na mo ton ya kam tau buto. Anik gawak la ya kam tau han genok. Mo hotngun yam angat ketobong duata ya kam tau han. Tai gamsam kuden. Dang ni sekedohon yam udel duata dang sen falau ni koni. Ni dang kedohon. Tokson misayad mohok du yam fasadjo. Ketnon tedudu. Kamon ya bele u yam udel genan. Duktur nam ko kemdos. De kebud mo do. Hona mo ba banum yam dang gungol manamo ba Kapernaum. Wan tulan ukui. Lan madadu ba banun yam tugod duata. Benim udel Jesus ni gunon kwan yam dang kelek duata du mo lemak yo kam tauhan. Okom lak pohon mo yo ledu yo kam ju. Tok tule le Jesus lem kebu. Okom todok melan lem blong kam tau. Nehlos lembut. Nekol bek Kapernaum, glem-glem benwu Galili. Deng todok nogot kam tau rom yam benwu Israel. Hando nawa kam ju ke sutyom misaya mak lemak kulam dokyo kam tau rom. Nah kam tau. Pakai ko. Saka em ode Simon. Yosem. Tat nagakan takui ko yo. Jesus, tolo kami. Naomi. Tolo kami. Wan luwu tau mogo bersimbahan anik meni. Farisi yam sotun no taum tuk buis sotun. Nan amedak yam Farisi na meni tok sotun. Tai hiu nawau do dua ta abai selako sebi na lako amok keng la seko medak yahan. Tai hiu nawau lak meke le be tau metuk buis yo. Kiwalu fasting do o. God blayu kom ges follow yam gol gutau. Okom yam taum tuk buis medah layuk besokok lak gebakan lengalak belongit. Gedofin kefuhan monan. Oh duata hol kenodum o. Monukui yam taum tuk buis mulek natadang keton duata du fanla yam Farisi. Yam tau hegeta kenu heglaan duata. Yam tau heglaan kenu hegeta duata. Kenwaya debek gunalam yam owong. Nabujah mukat anik wan gutaya uten. Amo, suloy mabutang nah mukat lan gutama. Akam kemonam, bud mah mukat sen. Jim, John. Jim, John, lami yorini, nobong yami, kehelyo. Takbak mendu Taiwan ni. Tongana. Tongana. Layu kido amo. Tau hagam sala. Beh liko. Fobalu utau mok mungdo. Loni ya donah nungol yo anik yo lemawil ya. Mulek ya abak dua tanah ni tolomoni belek ya. Tema baya abele antodok hanungolan yu. Yam tau gol mok sidok ko hande yam sidok gol nemoan. Abai nubek nawan hemifot du. Angat tai kligal ya not tai manok nawaya. Ngam ya de tingal ya. Jesus, Jesus, hok dum o wanga dong slav. Sir, hok dum halas follow wahalai no. Sir, holy mungdo. Jarus, kodun. Jesus. Dong lembut nga ambem dog nala na yung taot molok. Beih liko, hantahom o na angat mawil. Beim kik. Lam lafan Allah hantungu. Nga. Tiki. Ben laya kan dekun. Mono mukui. Holbe ya tulen niko ah. Kogolan beyotan Jesus yam satu tau gal metuk buis baloyen Matthew Libay. Tolamayon be fasinaan metuk. Lolo am o. Amin Jesus mogo alam bulul na sulayan butang mani ebek duata. Hayan bayo, nelek Jesus comes folak luwugal hogowan. Simon yang balo yendu Peter. Na Andrew yam tualin. Jim. Na John. Philip. Na Bartolomeo, na Matthew, na Thomas, James satu nga Alpheus, Simon yom Muffin Benwun, na Judas nga yom satu Jim, na Judas Iskariot hakfo ka Jesus. Hiu kui kam elel. Mung ya ba tau nogot duata. Tai hiu kui kam tau bitil angat segem tu. Hiu kui kam tau mkik angat cek muli. Balu angka knuta nawa layu naka kanbe layu. Naka gal santulan layu lanya lamolok do. Handla ya haligal kayak mok lakui. Abai satai ofol fan duata kui ba langit. Yam nemok layu nemok kamfu ya ba kamgna tugod duata. Nam, 7, 8, 9, 10. Sen yo dau. Tedu yam manam sen yo kom. Tai kodu yo kui kam tau kuasa. Las fun yam ka kuasa ya. Tau yo, mo yo on ke kuasa. Tai kodu yo yu kam tau muli. Angacha mulek ngkik. Kodu ya kam tau gal sandoyon lo. Lumun kedoyon kam fu ya kam taha lembut mugod keduata. Okom kui kam humungol. Kon bong nawam hohonam. Hunyum kmo ambele lo. Ya kam magi kui. Gal utom ya lu duata. Kotan fe tau doli hifi ya. Butadok bayak yudu dolin. Yam tau makegal ya, bek yang ngaliduh yam guun lafin. Benlai ya, kawan meni belek ya. Kawan madu yam kimu ya. Bek ya bud senolok belen. Nemok bak kedumu ya, yam noyo ya nemok tau belek ya. Kasen kenbong nawam yam kembong nawakum. Lugim mangat tobong duata. Bak tau mok sidak sebong nawalesa. Ka olo mok hiu bak yam mok hiu belem. Lugim mangat tobong duata. Nik mok kem mok sidak. He nogoten. Mon kem stulon du. Sidak yo. Keban. Kan bong nawam hohonam. Hanyong mom kul. Kahutang ya bek bud senolok. Kanina mo am wantai ofolam du. Balingan u duata hol getah. Yam duata ta hiu nemo an bak kam tau mok sidak. Holias kodu. Lumon ke kodu yam mak bek longit. Nenwa mi Jesus. Bei hamdang nalan hamdang kum. Bei temulad. Nalan duk temulad kum. Mi foti. Ani ni fot la usakum. Honala kami de Jesus. Mlai ya ani wan blai dua takui. Ya sak bong kui blai ya but bong angat blain kui. Lahyun kesalak honok butuk. Ngom kam teruk lo goblos alam sol. Mon ka senolok tanggal yam huling kedemui ego anwan beteng ke belakang lam kui mata. Nala kami amo. Wan mong makam amo. Ligal yam libun tasut kom nah tutuk kom. Milik ligal yam tau mungu odel duata nani menan. Ya keset ngun mo tau yo. Kagno mamdu duko. Yam misaya. Aminan mit ka Jesus ab egono anim Farisini. Tahusa mung Jesus nasyon lamken. Doyo kam nga layu kyo. Kungo yo. Tuna. Tele mo yo lala kam nga yo. Hendo fan libunyo. Ngon tede. Terudim nemoan. Ketahu tu ko dua tata ni. Tak kalau kat ngene di bun mogot du. Mat ngenen sini nyem sidak galen moan. Dang tengono nim libuni Simon. Wan yam tulan hukum. Wan lewu tau muteng ba tau huteng filak. 500 yam sotun na 5 folok sotun. Landuk belek legam bayad. Tedok sulek knifa tenlu. Mahel du hol Yunawan. Yunawan yam tau bong uteng nifa tembeleen. Tahu sa. Tonam libuni. Matuna beleam. La mlai el mo olobti. Okom kun lewakan olobantihu. Nawakan ifundu. La nalakam do mo hodom do. La kun mung kahusaku tai kalakan tihu. Lan ko hanolo tewelam takuluhu. Lakun tanwelan haboo mabtas tihu. Tulan hukum. Yang kegotu nawando gedilok kehalifot duata salaan. Ke udik hanifot duata belen. Udik nawan ke duata. Dang hanifot tu salaan. Yam kah tahum doh lem wakem. Kogolan bayo, toroh los Jesus tulonan yam tulon hiu bakogot dua tau. Mungkem gol hogowan nekam libun tahawan malakul. Miri lembut bek Magdala. Johana yahan kusa tau bong glalan bek Herod. Na Susana. Akom kun ke Herod jom gubernur bek Galili, kukuban jan yam gal mabtais, lanan molo du bek kalawan yam yahan tualihan. Mon. Bekakol mo baksut nain, wan tao matayt ni hangla. Matayson nga logi yam libun bolu, timboton Jesus yam yen, toy kekodu hendu. Nanok Jesus yam matay, monen, eman tikina. Todok miyon yam nga, mon Jesus mo kayen, ningaam. Nalok ya, kun. Oo ko yam gal tolon jan angat sut. Don kon namananangat ha. Amo. Amo. Dokan mijan mo smolokom. Uu ko iyam gal tulon jan angat sut, duhan ka na mananangat ha. Tulon ya ka jan yam ton na gungol ya. Nton yam buto, gogaw yam hikot. Tay legal kam lak maguuna wala do. Ngkaim okun. Mayon ta abalo. Tanam ko. Deng tonu Jesus. Wan satu taus mahul benekan. Bayam kesahulan du wan setamsik obat lan nagal gedak kam tau. Nagatu tenukok kam anu koyu. Wan gedak lam lusok batu. Tumawok okom hlung manas abai salat dogan mefek butan. Wan gedak bak mefol kluonan. Mung senok bak yakam kluon. Mom limas. Wan gedak bak gun hiyo tonok. Tai temawok na tai mungu. Kot na lematu. Amo. Mahal kahaningam yung tulong sakde tao. Wan haglilap dua takui bak mok kogotan tau fan lak berdumu. Bak mok tulon udu bak dumu ningunu. Ton la okom lak milok la. Mungol la okom lak milab la. Ni selana nyam heningunu. Yam benek dun udel duata. Yam lan gunun tamsik dohan kam tau humungol. Okom sut saita newahan yam udel gungol la anik lak la ham tahu na lak la gawat lam salak. Yam lusuk batu gun gedak dun kam tau humungol na tai lah legal hamayuk du. Okom lat maulilan. Taklikot la ham tahu. Timbawan megal sut belek la. Kandalak mogol. Yam benek gedak bak mefol kluon dun kam tau mungol. Okom limas kah tahu la, dek benukuk nawa la, dek kan bayan la. Lak gefuhan kah tahu la. Yam gedak bak yam gun hiu tonok. Duhan kam tau mungol yam udel duata gulit la nani mun la. Tai kah tahu la afat gefu la. Lando hom tom solo kemambud hanokoban. Laso ondo bagun glilung. Tedah yonan bak gunun fatu. Anik ton lalaya ganya kam tau husak. Yam gemenos nim kemone angat wan lanan bud gefan. Yam glimun nim kemone angat gefan alam hulin kedau. Tenggamai yang mok kehungol ya. Yam tau dang wan kun bud tanuk duata. Kelak su ondo bak nawahan yam dang gungolan bak yam udik bud newa duata. Oh sir. Medal belua yem nakam tualim, moyok leston kom. Ye unakam tualiu yam mungo udel duata, nami mundu. Sotuk dau matun alam owong Jesus, mungdu kam lemolak du, namonan makul, khlos tekuina afatulanau. Yam igak lamo wong getungu Jesus. Jesus! Atay takoy kaning! Dahil luwak bong! Nabang amide! Angat na gumawil! Nuk saligya. Mowong la afat bek Girasah, benwus timbang bek provinsia Galili. Jesus. Ngat yom duata holgata. Tedu hendu fembeleo. Henkodu bem nafako. Tedu bolu yam. Gangad. Jesus hanima. Bem. Fusak mi besol liong. Fusak kami. Abat tukam. Tai sedok. Dik, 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 dik. Gatulam doyo kambusau. Dik, dik. Husak lebak kam sedok. Doh kombat ni. Oh dah mata. Doh ban ni. Halih layak ban ni. Tahu dah. Doh ban ni. Lalau ba no gonom mogo. Hal hamu ngam ao. Muleki. Tulo nam nyam nemok dua tabelem. Lembut le Jesus nekam lemolok du, los lebek Bethsaida. Bayam tan lekul, tay ta'awan kam ta skul. Timbau moyon kimal, mon Peter. Amo, ulai kam lu yu kam tau. Anik mogo lo bet yu kam bunuh milol bet ni, mau balakan, na gunuk lo tungu, tanduk ton bet ni. Tedok yu na deh, yam ham kan kul. Taklimut napai, nalawu utan el no bet ni. Tai kohyum amo duata. Yam gotak bak lamangan. Yam gal melaikon bak tau. Tao ton ni. Adey, tetenya. Teduk mok kehadam lado. Mon kom do mu ujan gol mabtais. Bud mon kom do mu u Elijah. Wan so mondu sotu hibek kom tugo dua tak ni. Yam tik gulam hatai. Mok sekui do. Tedu seyam kuik mondu. U seyam Misaya. Holbe ya tulo nyam ya. Nanak layam yam ngak tau la lasam kebek du. Amin lah fatai du. Okom benawik dua tabak getelun kedau. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Wan kok mayok lemolok doh. Lolo amo. Okom, nahulek oh. Anan bal faslo. Lahyun ba taud madu ko bingui samfulek lan mun ba kogot dua tatao. Kawan mayok lemolok do nan tabal yam kun koyok. Tani hangan krosan kat kedau na loloon oh. Yam tauk mamak klowil angat lanahan. Kelanahan klowil lan lain lemolok do butonan. Landu ofolan yam tau gamfun kelamangan kelanan klowilan. Kawan tau hanalaan yam klolo ando. Hanala o sineen so kasam fulek dini ba yam kas fuleku. Gafantai kefasang unatai kun kefasang mak. Wan tulan ukui. Wan hag mafit metondu gula anya melaf yam kogot duata tau. Amin Jesus mit kejan na Jim na Peter alam bulul na laam ni. Igo Jesus ni tudok filik ton lelam uyuhan na kamnasan tudok minang bukai. Wan luwu tao todok hat ngas tulon du yam taha musis na Elijah. Tais minang kam nesla. Ugundoho yam atul duata. Matayi be Jerusalem. Timbom dola musis, model Peter. Amo. Teh yunim dong knuk mubek ni. Dak metlulowig. So tukem. Iga Peter model holun tay lobun na todok lemamak atala. Ya tay klikok la, todok wen mondu. Ni yam hol donga deng neleku hol nungolia. O sir, sero, tilaw nene gamdo kun ngau ni. Nebo ngamdo sir. Blam tak sen ni ngau. Tuh do kam hogo mi malak du. Lak bok lo du. Yukom lak ham tahu alik hamda. Igo andang tai keganunul amblong ya. Ni tam dinisan. Na dang hiu lam uyohan. Tai tan nga. Tala kami mani, lamon yam tahagal kun mak jan. Nik mok keni ya. Mak be langit koyok meka. Kedean madat kom. Koyok meka. Gehel nogo tam yam kelamangan bonu. Naya mis fong kon meka thaya. Hnifo tam salak ma. Yakak gol hnifot madu kom tau gam salak belek ma. Beam bayak mi bak sindil megol. Layu kom mi bak saitan. Niya, nagutaya, mabalya, natonya. Kembali gubaksu tuan hatun kui. Katau menibat dua gutan. Nakamabal tonan. Nakambal gubaksut angat hatun duata. Hahaha. Mak sekui du yu kam tuha kam ninga ya utan el ulal ke belai. Kam ninga anuk penatu syufon ke belayu du. Bayam lak ke gulit ya hulung ya bam lai hiu bak kam ngak ya. Milud hayam mak kui belongit kah ni ya belen yam kun tulus belayan kui. Tulanu kui. Bayat nafanawah yang mok kekan ya. Dohan sakayam galk mok kenas ya. Kedua tamok du yam klawil ya. Gebakan hamkan kui. Tengal ya dekamwak. Lak mola hulu laan sebang duk nutala. Dua hamkan kul. Bong hakui mu santa onuk koyu. Lagba kam hatahak ketauham. Melan bak yam ketafanawam klawilam. Kelagba kam mok du yam udi. Bam lanungun yam dumuhan. Tengal ya kam bulak. Mawok la. Lak mawa lenas la. Bak yam kegeta selumun lak mekelan bak kekluun bulak kam nasan. Kedang. Tilok mok dua yam bulak baluk lak tahak yam klawil. Melod hayadum kenas dua takui. Yu kam udik kah tahu. Tenum kah tahu mah. Kayam kah tahu kebongan lam hulu lam nak gebak dok ya. Yam kayu bong mon ya. Medahi bek ni milih alam mahin. Tadok ni menan yu. Landuk tau kelak sindilan. Nawau yam fan simindil. Mom hiu bele an keterut leweng buat liholen yam botu nabot alam mahin. Olo kehab tangan alam salak yam sotunga. Yogun kel yam kogot duata. Lumun kenim. Lam hulu alik lam nak hulu tau buat lamihan. Ngangan temowok baling koyu. Semala tahangan kem onuk koyu. Lahor getukulo du yem monan. Mon kem kan bek kem tak untuk wis na kem tak ugem salah. Yam tau la ande dasan lah bulungan. Sen yam tau wan dasan. Lat na bahudu yam tau tadang kehagsal. Sen yam gam salak. Butulo nam kom kung kmo kogot dua tayo kam tao. Be yahli ko abai sayam mak belongit. Tai yunawan homong kui bak kam tao nogotan. Hable ya kam kimo ya na blaya bak kam awam blin. Honyo ya bek langit jam kandangannya. Abai sebab ya landuk metendu. Bai selanduk ham nagaudu. Lan kabah ham sidak du. Nuk gunuk kimum ya segunuk nawam. Ye dik. Dan gewak berdasan. Ngam, dang yu na. Tai kek pak dua tai. Ngam, dang yu, nenek ya. Do, yonu, dua ta. Sefolok walu, halayu mebok du. Gok sem nam krau kui ga mok mo. Bok yo det nana keh ko yo dos. Lak bok krau keh gnok du. Yu ka maya kenu. Ikut sam kui du bayam kedau keh gnok ento ya safi ya nak kuda ya gol hinum ya lu. Nimli bunni sem fu ba fu Abraham ne fet saitan bas folok walu halai. Lahu audu ko bok kedau ko hugnu. Sel, tai hiu. Terunamo anak gutau klawe lancun. Mon ke monam do hiu. Sen dua tayam hiu ke mon. Tengunam saya kam lau. Be abai medak yahan, be abai monok, be abai tni fuk keng. Hol na data ma am na ye. Kegonunga gotuni munu ni kam lau dua tani. Satu don gunam lak sikof. Habalu am kedek kimum na blaim ba awam blin. Angat wantai kimum ba langit. Fan lolom okem. Gol membalu gikum. Medangan ma. Gol bak tau dek kimun ke hogoten ke dua tak klawilan. Memahil kamel hafusak bak soldalum lak yam taum dangan. Tai megal belen. Temau du segewak du. Yam lak bak tau mok du. Dua ta fan gembak mok du. Sir, genan sebelah dah. Kogot dua tayo. Yam kogot dua ta tau lan ke taum tondu. Landuk mondu. Ngam. Dong tu dun ke dong ni. Abai semlan bet nawai yam kogotan kui. Angatuan kedawan tekah demek ya du kes fule kenyam ngak tau. Okom lak ton yudu. Bak yam angat put ke kolin adini holumun mekal silak tedok lemayak bak kelamangan longit. Okom nan glayam tai sengkebek kam tau nim kemoan ni. Angat kemanas longit na tonok okom yam lau musis baluk kam olo lenakan lakoan lana. Dek tu godwata na tau geta moyok meton yam ton ya okom lak ton ledu. Moyok hemungol yam gungol ya lak gungol ledu. Tedu senemak mah. Tedu mon sulat duata. Tedu sakmok ket ngunam du. Ken bang nam duata. Yam amom. Hotom nawam. Hol mi mondu. Sondu hendamem. Bang nam kedumum lemah knom. Tahu ya nemo am nama wili. Mau du dumu. Lakam sendaluk du. Maka si sarsa. Wan satu ju lembuat bak Jerusalem mogo abek Jericho. Glabatan kam nagau. Naogla, nlosla, dang tek matai. Gaslaan ki us tau galdem su abek duata. Tonen yam tau yo dang mom senyatan. Buduan tau mi us semfu bak libai. Mom senyatan na hek tang mi us. Bunsut yam tau Samaria lak Johan. Ya tai ke kadu hendu yam tau yo. Tedok hloni du nulungan kam halian. Nakain atak kuda nanuwitan bak gunuk lemafat kam tau mogo. Nasan gifaan. Hayan kiyo. Nayan filak yang mufun gunuk fancam gifak du. Monan mok du. Kawan filak kama ambelean. Tenla subak kas fuleko. Mahil du bak ni kam telu tau tulun unih yam demumudu. Yang tahu fan kemadu du. Yo det nalangam. Hoflo silu odini ya kam ngak bai hansang lu abaisa. Mke lebok tau nokot duata. Tadok tulun ukui ke tahun. Yam tau kegtud nawan ke duata lumunim ngak ni gmung bak kokot duata tau. Yam tau hamado ngak bak do boluih nodon oh. Yam tau hamado do lumun ke nodon yam hogau do. Yam tau haglaan du yam hol getah. Katan nas lah ni, terung nemok lah ni. Melan adini, Jesus bin Nazaret. Jesus! Jesus! Fufu David! Hulk nodum oh! Tadu yam hol na yo mom do. Maya punton. Ntoni. Yam kah tahum ton kem. Ntonana. Ntonana. Dangon ton. Kogolan beyo, lembut Jesus ebek Jerusalem. Tai tawon tendos tondu. Tolok lebele en bak bek kegewak le, negbak bek yem kogot dua tatau. Tahu tu god dua tatau ni. Amo luam oh. Jesus dan wami. Dai mafasang. Tolong kami Jesus. Nebut lebek yo na hogot duka Jesus klawil. Wan taom tuk buis lemot bek Jericho, boluin Zacchaeus. Hol koyoon ketonan Jesus. Taom tuk buis semyo. Yogon kaf tekoyuh bak mon tai ta'uan. Kemolo si Zacchaeus. Nano bek gunung ke daun ni. Mungi do. Ngai ketok nao yen. Mokot ngan Jesus dudu. Ngomser. Belayu. So kendongonu. Bawam. Kawan tahu. Dong lenugiu. Fat dulek ho. Bul mulek du. Labunan tahu do kebun kan yom dengguan beketukan buis. Dong gawak lam salah anim tao ni. Abai sesempu gubak taha Abraham sekun. Yo hondufu lenwa uya kam gam salah. Ngam deh. Mogau tekui bak Jerusalem. Ditugun doho atau kedek senulat ya kam kena tugo duata. Angat lus dalam tedok kam taulak jun. San flowon la. Nasan dekat la la sam dulak du. Nefas la nah natai la. Bak getelun kedau. Bud berdahwi. Baluan ket ngon Jesus angat matai bek salak de entau, todok mogo bek Jerusalem. Tedek tau legal bek yom kekolen ditu. Bek yo, ton mok le tau getah. Nalawam kem taum, tay lahab nas. Kelak mensag le ni kemung dao ni. Ngam teruk mensag ni kembotu ni. Kenondayan. Timbau moyon kol be Jerusalem, tonan yam syurad tong mosok luwoken. Kama. Kaya rum dong tungunya yam lan mit safiu obot dua ta okom la. Angat tuan kedawan sanibut layu, ya kam hohon ya wantai sang nemo la anik landuk budlan ya kewa. Teruk goh tugen la layu laman. Gomong meglak ngak ya. Gotulon nusok lebong botu ya abai selakkan munya duk sut dua talam blong ya mok lemwak kui. Yom gonok dua tamam mok lo gonok hembalu, igok yo gonok maba beleen. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lu khok 1, lu khok 2, lu khok 3. Nim dong gunu mo gunu meni, dong mom nemo ya mo gunu taum nagau. Ba lang ko mo gofu. Bam, bam. Nabaya kemantoy, nabaya lu. Pekebut ledu kem tau malakyo kem ju na kem molok lau. Abai segel hetngon kem tau, Jesus yom geta. Getuku lu deng de tau heglalag du du yom geta. Geta, bekem awam na kem menagau, wan sam kel du okni. Sut la wan kem lemolok kul tede lelana. Betah buto kat gedau temno tau lemolok du. Tai noyok kem tau. Hendam la du gata. Hol ya alas tam gama. Kesan bawa genyom ke benu tekui ngam yu denu ono. Kok tahum yo. Nana tekui melau du yem tau yo. Terusan flosen temnu yo kam taom dok yo kam jiu sempek ke Jesus lan Jesus budel kul. Badasan flosen sa temnu yo kam tao lemolok du. Temnu sekak bek ledu yo kam tao gal nudelen. Wan libun balu elel ton Jesus lem gunuk duata. Tai urik hatai. Melai lewulad. Tenu am de. Manukui. Bongkun blai libuni santa blai kam dumu. Abai sayam kul blai kam dumu yo olo kam Lukas filakla. Okom yam tai kelelan. Blai yam holson lo wilan. Oh sir. Wan ko kualisam mondo nimni? Gun gu kualisam. Wan snolo ku belek ya. Gun gu kualis jan mabtais bak dua ta ke bak tao. Tedu kaman koi do. Kaman koi go be duata. Monan monsa. Kahan keng ya jan. Kamon koi go batao. Sentu dah le tekui. Hendam le tau tu go duata yom jan. Lat ngon madu gun lemut. Lasam tu la nudukui gun guh yam da ukualis. Wan satu tau tai lamang huluhan. Dangan kam hogo tandu. Nan milo bek satu benwu. Timbau kol kedau kuta yam hulun. Ndok tau bek kam hogotan. Ani huit la belen yam kun bad. Yam hasakan mom sen ba og lana hulek lah kawang. Budham wi teleng tau. Dang mom bud sen ba og la tai kahyak ladu na terek bud hulek lah kawang. Bud hogo wan gatlun. Hanalik la nalo la mulek. Mon yam tau fun hulu. Tedu ke atuludu ne mok leni. Nang hogo yam ngau logi tak satu. Kam du yam nadat la. Timbau ton kam mogot hulun yam ngaan mon la. Nyo na ngaan. Natai kui anik fun kui yam angat ne funan. Bu dem haser. Tudak la hule labat yam ngaan. Natai la. Tedu ke angat nemoon belek le yam tau fun hulu. Nogo wan lu nah natain lu na tolong bud hogo ten yam hulun. Tedu ten na fudel duata. Yam botu sang kebek kam tau hamdak gunu. Yo sa botu alik bong mun bak keden. Kawan tau betang atan gotum futu lowon. Na kawan tau angat gadilanan. Gotu lelemuna. Oser, lok tahu yang mo nam na tolokam. Landep tukul hen lom nawam bada tolokam tahun. Gebak bek koyok dua ta bek tau. Owo, jalak bek lau kui ke yang bayar bis bek tau geta sisal bek rom. Nene, gam kos nukatan u. Nayo ofilak. Tula du na bolui du nu du. Sisar! Blaya ke sisar yam kun. Ke sisar sefunan. Blaya kedua ta seyam kun. Kedu sepembalak du. Hato yam kedau keken la yom tinapai landuk bulung henoken bek kedau kehius. Na hogo Jesus Peter na jan mo ham tifas du yam ken la bayom kedau yo. Tai kah yun awau siyan kui makan gula anu lat danggam num yam layamu. Tulan ukui. Hatan budni numuni kedang kel yam hol tanafan bak banu nogot duata. Teka hiu hama yam kum duata. Mogot yam kelamangan. Fan hubungu ya kam hulu. Nuai ni mok san sinum ya. Tulan ukui hatan bud ninumu kadang kel yam kogot dua tatau. Teka hiu mak yam kum duata. Getabek kelamangan. Yam bam laikon bok kam tau. Ni yam lowo angat gamak belek ya. Go ya ham tulen donawa. Nim ninum ni ilok lomi fasad lito uham got du. Okom yam tau fan matul do dang sion do bek ni bek lamisa. Dohok matai yam ngak tau yam dang mon dua ta berda tai tafa kan yam fan matul du. Lagi. Teh tenu mo. Lak mo dum yo. Mado matul kom. Yam ga tabele ya lumun kedu yam tuali. Yam fan malak lumun kedu hasak. Ma odu gata. Yam fan het nuk meya namakan. Dun ke yam hamkan. Yam fan meya namakan ke. Okom do lumun ke o fan hamkan. Bak dek tilau lat nagak yedo. Dang wan kualis dang belain do mak mok mamal banwu. Buja sekualis belayu kui. Sion yedo mekan dan minum bak banwu nogo tu. Angat segan lal bak ya kam sefolok luwu but Israel. Lagatul lekam ni ya. Simun tam gamahi. Koyok seitan ket nilawan yu. Lumun tauk musuh halai tolong nyam kafa bak yam lak kafahan. Okom dang ni hu anik lak lanan kah tahum. Kedang mulek nawam do tenggalam kam dumum ham tahu. Amo, mungakam baluan keknuku bleu. Mungakam matai. Tulon ukam Peter. Lak danging muut anu kifuni kedang tludule kam nah malak do. Yam ko hogo kui lak mi cha filak duhan ko bag elel ya ko. La andun. Okom ni ko wan kui bag na filak hol ni cha. Kelan sudang am balu am du mena samok blim. Tulan ukui. Sulat ba udel dua tamung hanatai ba kam tau mok sidak. Nim dong ke sulat ni moyon doho atahu. Ngam. Ni lu duluk amo. Belaan yun. Gotu Stephen yo kem tuha gal mukum na tulak mo kekfo la ke Jesus. Nusak si itan yam Judas Iskariot yam satu be kem sefolok luwu. Namu matul ba yo kem tuha yo. Nagak Jesus Jerusalem mogo be bulul ulib na meni. Ni ya anik lak sindil ya bak seitan. Hak fo Judas Iskariot Jesus betak tlu folok filak megol. Ngon Jesus muyang tor na yam kdau katayan bek salak den tau yogon ni bek duata. Oma, ko hiu beleam, ko hamnim layamu, baluan, nim dokoyo nongum yam kom. Wan yam hogo duata gobek longit temgel ke Jesus. Tuduk temdak ingatan ebek tonok. Holomon kalito. Nungu ya nidu. Tekia. Meni ya anik lak sindil ya bak seitan. Judas. Lanam be Allah ke yang kau form do. Amo, temi bo mana ko? Ya kan fo ya. Geblana. Tai han tau ton. Sudah na bagul fo ya do ke lumon ta amot sidak. Kat kedaus lomong kui lam gunuk dua talak samkan fo ya do. Okom ni sekedau ya mok du. Dokun kerau kalak si itan. Kan fo ya. Nantai. Nuit yo kam sendalu Jesus berluak. Hoi kesegak ledu. Ni siam nas tau gata. Tulon kum kunyo banget sut. Angat lan wa mi kok tau gata. Angat lan wa mi. Ni sesuatu mung ke Jesus. Lo ni bun lak di lo udu. To nu ke selomong le. Ni sahasa kam. Tai hiu ko wan tau ke tabelet. U satu belet lah. Lah gido u. Kaam dumu Jesus nin tao ni. Sangat kul tao ba Galili? Layu ki. Lat menudu yang monom doyo. Beklil Jesus temngol bek Peter. Torok bol bek nawa Peter yemon Jesus mokdu. Lak dengan kmuot anuk kifuni kedang. Tludu lekem malak doh. Amo horni mo koyom lemot be alik kegetam yam fasangam. Dong mi phot kom fu lo be yam la kimun lo yam udelam. Yam taha mo bo kul no la gan la am kul. Lan be bong nawam kul no be fasadam no la kili nawam. La gan la am kul. Tunggu nama Faskom. Dan sobom, maurut morom Faskom. Tongan namono. Duit coba gonok mukum. Hei. Budles tifun yo kam tuhagal mukum, snolok le Jesus. Tulonam. Uko yom misaya. Katulono. Lahan tahu ya do. Nakawan sala kukui. Lak sabna lak ya do. Okom kawatani angat mion fi bakwanan dua tam fasang yam ngak tau. Uuko yem ngak dua ta? Al ausa. Mak du dem lai koalisin mondum yo. Hatayan. Rek kui deng gemungol du yem monen. Nuit te kui be pilot. Al, anak fatayan. Tun. Nit lebek Pontius Pilate yom hol sidak adatan bek dek gubernur bek Rom dugon sigang yom hilu libu taut nutuk bek cross. Tedura hendufya. Tolo tay lafus ni. Nim tau ni tanet las kam ju. Sambawag ditu ba gunu duata. Tedu siyam tafakoy du. Nukumam. Landu tonu belen. Mo gono fatay du. Wan hol salaan. Nakaleng bayad wis bek tau geta bah Rom. Dang monen du yom mesaya. Yom geta. Geta? Uko geta bek kem jo? Ya semonam. Dang monen bek Galili yom monen yo. Bek Galili? Lemot bek Galili ke ni? Ke yo se? Herod kukum kuidu. Tolono be ni be Jerusalem Herod. Nuit ya bele. Hol tama okom denim u. Tama udu yokom lemolokom. Tai de mondu gebak mo hantau ton kun. Hag fanam do kun. Datu. Sen bawagan kehedam kem tau. Galmonen du. Geta. Du kok? Geta? Ha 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 ha. Tau geta? Sen sedak ya? Bud nuhit jaba pilot. Kun nogot nimni. Nim kun, lan ko duon toh matai du. Olo fas du de. Na fawa. Gala fawam satu taok nuku belema benim kedau kios. Fawaam kum. Barabas. Barabas. Fatayam yorum kun. Blaim kum Barabas. Hatutu kom kun. Hatutu kom. Enforcer. Trua bud na nga tampay ni. Jesus yo. Misaya. Lan sidak lemon. Dah je deh. Memlenwek lah tek yo kam tau ani hal tutuk le Jesus be cross. Duhnya todok kam fatai Pilate na Jesus, hafawaan Barabas, yam nila beleen yam tahak nukubla. Lanan mits fatai na monok, lusan abele la Jesus mo nutukla. Hey! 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 Hem daya! Daya klahakan! Hey! Daya! Hey, layuk Planya. Daya. Yum daya belan. Monoku im daya. Dai. Dai. Walu ya? Simun bek Sirin se. Napa ngam? Di bawah fet. Umit nim cross. Ya elam. Hey. Hey. Daya. Daya no ilan. Karum yesah ni minum. Minumi amo. Kam libon Jerusalem. Be ingkik o. Ingkiki yam kui kenu na ya kam nga ya. Kanin mo la igoan hanak mata koyu. Miluk mo la du kamekeng. Doata ayo. Hol ni mo uu. Tuno. Benigeli. Slow. Slow. Nasiko. Nasiko ngela myena. Slow. Slow. Tuno. Tu. Ya utu kogna. Yela. Slaya deh. Ni fotom luma. Lat ngun la du na mo la. Dalam buat tahu. Nek kegebakan lemak kenon. Kau misaya. Lenuam trom. Mohi bakros kun. Hol hak fa nam yam kegbakam. Nutuk la Jesus be cross, no lamblong yo kem lu tao mok sidap, holomon yom deng tehemon yo kem tugor dua tak ni. Lakon olo tegal kawang nim ni. Ni bayam bem kense. Ni di kemok kui du sensatu kui. Tayo bagi em kom. Terus aku membeli nang gua ham yo. Wan selat deket la senta kulun monen. Ni sayam geta bek kem ju. Len wam kenom ke uga tabak kemju. Ko. U. Ya misaya. Nuam. Nom. No. Homo ngomi. Ni kom dua ta de. Nim kun mung mag tulad. Akom. Lanu sidak demon. Hendam oh Jesus. Kedengkol yom kegetam. Fasadukum. Bek nim kedau ni ne ibeleu. Bek longit. Tikong getungu lak menongen kedau. Todok mifu talak tonok kul suul mosol kedau. Yamnas mfol bek gunok duata, todok sek gon sool. Oh mak. Hol hogo tu. Kom nim. Dau klowil. Tikong ton fitan be kam sendalu yom yo. Botong doyonan duata, monan. Tai magdayon duata. Tahu todong nim tau ni. Yom Joseph be Arimatea tay tadang moan. Satu be yokem tao gata malak yokem juh okom lak botan mukum ke Jesus. Mbal be Pilate anin wahan lowo Jesus nelebangan gulaanan sedef dau. Ni votami mung makom lembang doim amoma. Yo anin. Mung yo, mayo ning kraw kohgnu. Hanak tolo minal muas be akad, mogo kemlibun be lebeng mit le keminggal bo'o. Ton ledeng mlu yem bo tuseng lebe kilib, timbau le husek lak ton ledu lowo Jesus. Mon ke nabal ya, ya mawil bek gonom laf. Lak non bek ni dang bawik, hantulan ya nawade ya monan kui bek Galili. Ya ngak tau angat atad la bek kom gam sala. Hatutuk la bek cross, bagatlun krau bud bawik. Ngamde, dang mlui yam batu bong, nusak ma, yam lawa amokui, dang lana. Hah? Lana lawa Jesus? No, lawa tah ton kum, hogo data, tois minang, namo nan mak kum, mon kana bole yam mawil, begunum love, tahu. Tahu. Yamide. Ton malu, nenek gede, labude no bek kilib yam lawahan. Peter, tahu mide. Haton Jesus be lewu lemolok du, tai kehaligal lemulek be kem dumula. Tahu bawik Jesus. Deng teruh ton bek Simon. Lak kendari lok medu. Ditu belan. Yang kau gun tenapai, kedilok medu. Be Emmaus, ki ho lan mogo tu. Be yeh liko. Mo ilungun ni du. Mo ka magu na wa ye do. Ngam. Yam holo lu na ti hu. Na tangal ya osam ni. Ngkam ya o anik tengun ya. Yam tulus lan unga den nati olen do uwan. Ni sa tahamon ukui ba yam hanak kena ulam bleng ya. Yam senulat lemusis na ya kam tahag na tugod dua tag bak bele ugotu doho atahu. Ni sa yam senulat la. Nan glayam yam misaya. Nobut bawik bak getlun kedau. Mlan bak boluyan. Guna ya hag lalag du bak lamang benu yam kahagsal na kahlifot sala. Mbut bak ni bak Jerusalem. Sensbol ya nim dang ketanud ya. Angat hui tu bele ya yam tahafasad makui. Na ya na hangat bak ni. Bak Jerusalem yam tulusan fasadan kuyo. Duata holk mudung kui. Donggotu blai mak do kualis mogot longit na tonok. Mogo ya tolok ya krek ta ubek kot benu benab tai selu bek bolui mak na bek ngaan na bek tulusan. Hol tolok ya kul yam kede endang lau hukui anik hol nimun na. Nalaan kek sen yam kenu ubelek ya kul bek sen kedau. Amen. Bek kilib go lahem su ke Jesus, labu denok du. Begatlun daw kogol yem tutuk ledu. Bud bawik. Nani mawil. Moyok ke hogo temdu klawilem. Yo udel Jesus. O ugun bawik ta una bud mlai klawil. Yo saham tahu beleu ke matai bud mawil. Deng moyon luwuli buhala ya na yem bawik Jesus. Nik mo ani duhol geta mogot benwu. Nela andu umfasang sentan. Tedek tau tehem fasang mogot benwu, deng le gotu lana, kem tau temngun, nebong henagi le, gotu le lana. Okom ke Jesus kun, fen mawil, lan kok duk tau tok gem senged du. Yom ksuten, lan du emkel du. Todok sut be yom sotu sawang libun. Yom klawil Jesus lan kok du emkel du. Hol klawil lan kok du balanen. Tedek hentau ton gel moan, yom hentau ton lak bek mok kem dumuh tau du. Yom toloken lan du emkel du. Toloken yom kesbong nawa na keseflifot. Yom tau mimun du, wen lomi klawil blai Jesus du. Na wen nafet nawan. Nawan gon akol yom klawilen. Yom katayen laan ko naem keldu. Dang lewuli buhalayen gukni. Hogo duata yem tekson ngaan Jesus Christ. Moadsuun be salak yokam kdeen tau. Matai belem. Yem bawi kan lan ko na kel du. Begatlun daw kogol katayen. Wan hentau ton mo duata duhon bawi Jesus. Yem ksutan klawilan katayen na yem bawikan. Yosa iloon Jesus yem hol nga duata. Yem lemua tau gulam hatai. Nik mo ani mo wil Jesus, mo yo kahogotam du klawilem. Ani ni fotan salaam nat nobongan u. Yo udelen abeleem monen. Mo go yo beleu, yo kami tag melan bek blat nebo ya. Fan hen wo su bele ya. Osa yam lan abek ma lemwot beleu yam katahun na klawilan sen. Monan be sulat duata, tudok deen tau gotu gem sala. Yo bayad sala hatai, okom deng blai duata yem klawil landu sonen, melan be Jesus Christ. Be katai Jesus, deng gotuk bayadan salaem, koyoan kehogotem du, klawilem. Ngam, mbalas na lu aot ya. Kawan mungol do na hatunan o, matuna sagbata mekan belean. Kemuyo igam nom du yam tek bong nawa Jesus kom na yam kehlifotan salaam. Na kemuyo i kawan klawila anduk sonen, hol hentahum. Kenisa hol noyoom, nihi bek duatah, lembut bayam deng kehatahum na Jesus fen mogot kom. Ni sesuatu gal kni monen. O Jesus tek doyonu kom bayam katayam bele u be cross. Hogotu kom yam do u klawil. Han moyo u una mo lemwa do u. Nogotem klawilu nen mo ama u tau mo du yam kom koyo. Amen. Kemoyo e Jesus fon mogot kom. Lolo mo ba yem bud kuli tudu yem kni huyo koni. Bokam ni du nim ni no ki hugom no monam. O Jesus bong mum beleo. Doyo no u ba yem katayem beleo. Hogotu kom klawilu. Hon moyo una mok lemak doh. Senggala kam ode. Hon mo mo tau mok du yem kom koyo. Amin. Lembut bayam deng knihem du be dua tanim nikoni. Deng nogot Jesus Christ na klawilem. Lemuni sayem fasa dan kom. So nangatan yam knihem beleen. Deng nifot dua tanah salaam, na dengi baling kun nga, na wan kom klawil la anduk sonen. Kemoyo egam nom du, yam klawil sangal nawam du, nihi beleen ket daw. Sen falaham udelen anit ngonam yam knoyoan be klawilem. Mungi Stefun bayokam dumum ham tahu ket akad. Duhani, hal BM Clifford, yokam tay tilob, fasa dan kom. Lakut naga kukum, nan lasa kuk baya ukum. Laan kuk sonan, yam tandok nu ubelek ya.